Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 5 Avril, nou demar avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, gouvernman in idantifye sis priyorite pour nouvo plan stratezi devlopman nasyonal pour sa prosen 4 an. Kenneth Marigo in kondann lavi prizon e 25 an prizon pour okazyonn lanmor Hans Hackl e lesey pour touy Alfiya Pozidaeva. Sant Lasante Beau Vallon pe ofer servis avanse pour pasyan ki annan problenm lizye an rezilta maladi kronik parey dyabet ek tansyon. Lasanble Nasyonal in siny nouvo faz en proze avek SADC PF. Touzour dan sa bilten, se Horisha Savi, en etidyan diplonm ladministrasyon ek zesyon biznes ki'n ganny lakoup Prezidan pandan seremoni graduation Lakademi Letid Biznes. Nou aprezan al lo detay sa bilten. Gouvernman in adopte en nouvo plan stratezik devlopman nasyonal pour sa prosen 4 an. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in idantifye sis domenn priyoriter dan diferan sekter kle lekonomi pei. Sa nouvo plan stratezik ti prezante bomaten kot State House dan prezans plizyer o zofisye dan gouvernman. In annan plizyer devlopman ki'n arive pandan sa dernyen 4 an, ki enkli nouvo lenfrastriktir, nouvote dan sekter prodiksyon, parmi relansman proze kanmaron. Me malgre sa bann devlopman, in annan bokou konsern lo servis piblik, logmantasyon dan pri lavi e lezot fakter ki afekte lekonomi pei. Avek sa nouvo plan stratezik pour pei, ki Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in prepare, sa i pou adres konsern e rod fason pour ed pei pour bouz pli devan. Sa plan stratezi i actually dezyenm plan dan en seri trwa. Petet zot kapab mazinen pour dir an 2019 nou ti lans premye plan devlopman stratezi, in al ziska 2023, e ki fer la 2024 a 2028 i dezyenm dan sa seri. Dan sa enn plan, i annan sis priyorite ki'n ganny idantifye, e dan sa sis priyorite, i se sa sis landrwa kot gouvernman an zeneral, ansanm avek bann partner, be it sekter prive, lasosyasyon sivil, pou pe focus lo la pour annan bann lentervansyon spesifik pour ki nou kapab adres bann challenges ki nou pe vwar dan sa bann sekter, e pour ki nou kapab osi prepar nou pour lefitir e pour devlopman pei an zeneral. Sa sis priyorite ki'n ganny idantifye i en servis piblik modern, en lekonomi transformativ, en nasyon an bonn sante, promosyon lalwa e lord dan pei, en sistenm ledikasyon modern anliny ek bezwen lavenir, e dirabilite dan lanvironnman ek rezilyans sanzman klima. Devlopman stratezik nasyonal, i pa en keksoz ki pou ganny monitor e evalye selman par gouvernman. I en keksoz osi ki lasosyete sivil, sekter prive, i bezwen kontribye dan sa prosesis as well. E monitoring ek evaluation i pou enportan, akoz se sa ki pou montre nou si sa bann lentervansyon, sa bann stratezi i pe actually atenn zot lobzektif. So, definitivman, i pou annan son lankadreman ki mannyer pou monitor e evalye. E nou bezwen mazinen osi pour dir sa dokiman i pa egziste zis konman en dokiman lo li menm. Parey in fer resorti bomaten, i bezwen prezan ganny dan bann minister, dan zot plan stratezik, zot bezwen relye zot plan stratezik avek sa enn. Sak minister pou bezwen fer sir ki zot plan stratezi i anliny avek sa ki pour pei, pour asire ki sa bann devlopman i materyalize. Koupab pour komet mert e lesey pour komet mert, sa i desizyon inanim ki manm ziri in vin avek dan ka kont Kenneth Marigo. Dapre sarz, Marigo ti touy Hans Hackl e esey touy son konpanny Alfiya Pozidaeva. Sa lensidan ti ariv le 28 Me lannen pase kot lotel Castello Beach, Anse Kerlan, Praslin. I en dizenn minit apre minwi ki bann manm ziri in retourn la dan lakour nimero 4 pour zot dir ki zot in vwar Kenneth Marigo koupab pour lanmor Hans Hackl e osi koupab pour lesey pour komet mert lo Althea Pozhidaeva le 28 Me lannen pase. La, pour sa mert, Ziz Melchior Vidot in kondann Marengo lavi prizon e 25 an prizon i al pour lofans lesey pour komet mert lo Althea Pozhidaeva. Pour fer rapel sa ka, dapre bann alegasyon prosekisyon, baze lo deklarasyon Marengo, lo granmaten le 28 Me 2023, Marengo, ki ti en ansyen anplwaye Castello Beach, ti antre dan vila kot Hackle e Pozhidaeva ti pe reste. A en pwen, i ti lager avek e bles Pozhidaeva e Hackle. Me Pozhidaeva ti ganny sans sove e taye. I ti pik Hackle e trangle li, e apre li osi Marengo ti sove. Prosekisyon in anmenn plizyer temwen e legzibit pour esey prouv sa. Me i bon note ki Althea Pozhidaeva pa'n enkli ladan. Ladefans lo son kote in baz lo rapor dokter ki'n fer letopsi, ki ti dir lakantite blesir lo lekor sa defen i preski enposib pour zis en dimoun fer tousala. Ladefans ti osi fer resorti ki sa swadizan kouto ki ti'n servi pa parey okenn lezot dan sa vila e ki set kouto lakwizin sa vila ti ankor plen. Ladefans pa ti'n dakor ki sa de deklarasyon ouswa statement ki Marengo ti'n fer avek lapolis i ganny admet konman levidans. Me apre vwar dir, lakour ti aksepte ki zot ganny pran an kont. Dan sa de deklarasyon, Marengo ti'n admet konmkwa li ki ti'n komet sa bann lofans e i ti'n osi donn detay kot i ti pase e ki i ti fer. An gro, dan son soumisyon final, Ziz Melchior Vidot in dir lefet ki Marengo ti'n admet konmkwa in komet sa bann lofans e ti osi annan levidans ki ti montre ki ti prezan pandan ki sa lensidan ti pe deroule, alor levidans dokter konmkwa ti posibleman annan plis ki en dimoun dan sa latak pa sanz lefe ki in enplike. E ki si bann manm ziri i santi i ti enplike, lalwa i dir ki menm si i pa li ki'n touy sa dimoun, lefe ki in partisipe, i koupab pour sa de lofans, mert e lesey pour komet mert. Swivan sa desizyon ziri, le de avoka prosekisyon ki ti prezan an kour, Alvin Marie e Loutina Monti, i dir ki zot apresye ki lazistis in ganny fer. Sa i en ka kot lapolis in envestir en ta, e mon krwar sa rezilta ozordi i montre results of hard work. So nou apresye, nou dir mersi tou bann manm ziri. I en bon leksperyans. Mon apresye ki bann sipor ki mon gannyen avek Madanm Monti, avek mon lot koleg, Mister François, ki'n siport nou en bon pe. So mon apresye sa loportinite mon gannyen pour mon ganny sa leksperyans e mon look forward pour mon kontinyen avek bann case koumsa e hopefully kontinyen bann rezilta pozitif. Kanta avoka ladefans, Joshua Rivera, in dir in fer son mye posib avek lenformasyon ki ti annan. Senserman avek ou ki nou'n travay avek lenformasyon ki nou'n gannyen atraver lenvestigasyon lapolis, me alafen di zour, desizyon i reste pour ziri. Ziri osi, menm lenformasyon ki mwan mon'n gannyen, ziri osi zot in ganny sa menm sa lenformasyon e zot in deside pour vwar ki Msye Marengo i koupab pour premye ek dezyenm lofans ki'n ganny sarze lo la. Aler ki ete la, mon pa ankor ganny sans byen koz avek Msye Marengo, me selman nou pou bezwen repas lo ladres lakour, ladres prosekisyon, e menm sa ki pour mwan tou. E prezan mon kapab dan en pli bon pozisyon pour mwan advise li en pe pli aprofondi. Kenneth Marengo i annan 30 zour pour fer apel kont sa de santans, lavi prizon e 25 an prizon pour sa de lofans. Sa ka ti konmans zize anviron en mwan pase, e yer swar ti pran manm ziri apepre 5 erdtan pour vin avek en desizyon. Sant Lasante Beau Vallon pe ofer servis avanse pour pasyan ki annan problenm lizye an rezilta maladi kronik parey dyabet ek tansyon. Sa servis in posib gras a en kolaborasyon avek Training Eye Surgery, TES, en kolaborasyon ki'n antre dan son 8yenm lannen. Sa servis Beau Vallon i ede pour detekte pli byen bann ka maladi lizye e fer li pli fasil pour refer sa bann ka lo en baz priyorite. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, fondater TES e responsab klinik lizye ti donn lenformasyon pandan en konferans lapres. Klinik Beau Vallon i annan son unit spesyalize pour detekte maladi lizye dan bann pasyan, sirtou bann ki annan dyabet oubyen tansyon. Bann lekipman i tre avanse, parey en kamera ki tir portre retina, sa i morso lizye ki ler i ganny afekte, en dimoun i kapab pa vwar kler a longer ditan. Son fondater, Cyrus Tabatabaei, ek de lezot eksper i dan pei pour donn formasyon an plis bann optalmolog Seselwa e lezot profesyonnel klinik lizye. Les lasers sont une forme de traitement de la rétinopathie du diabétique. Mais ces lasers changent avec le temps. Il y a des nouvelles générations de lasers qui arrivent, qui sont plus précis, et il faut apprendre à les piloter. And the same for the surgery. Now, many patients, for example, will have a surgery with the use of silicone oil in the eye, a structure to stabilize the retina. So you have to learn how to evaluate the medical situation if we need to remove and when to do it. It's a whole medical discussion. An mwayenn, 15 a 30 pasyan i ganny anvoye dan Lenn tou le lannen pour tretman lizye, e ant 75 a 90 poursan i met delwil dan lizye, en tretman ki kout 3000 dolar. Akoz pa tou keksoz ki nou kapab fer isi, pa tou lekipman ki nou annan, pa tou leksperyans ki nou annan, e pa tou konsomab ki nou annan. So zot pou bezwen al India pour le moman. Me once ki zot in ganny met sa delwil, akoz sa delwil i ganny mete pour tenir laretin an plas, akoz bann dimoun ki ganny dyabet, zot retina i dekole. Apre sa, 3 mwan, 6 mwan, 1 an, delwil i ankouraze pour tire, si posib. Be pour nou, nou ti bezwen anvoy zot India. La nou pe fer fason, se pourkwa ki nou pe focus lo sa training, tir delwil lokalman. So nou annan en pe lekipman, nou bezwen ankor en pti pe keksoz, avek en pti pe plis leksperyans, konesans, nou pou kapab fer li isi, lokalman. Plan a lonterm se pour anmenn sa servis dan lezot rezyon, enkli Praslin avek La Digue. Letan lizye in konmans ganny afekte avek dyabet, konplikasyon dyabet, konplikasyon tansyon, in deza en pe tro tar. So nou tim i ekipe pour detekte pli boner. Nou tim i ekipe pour nou kapab ankouraz zot pour zot pran zot tretman. I enportan ki letan ou ganny dyagnoz avek tansyon, dyabet, ou pran ou tretman. Sa bann maladi ou kontrole, ou kapab viv avek, me selman kontrole. Pour kontrole, mon repete, ou bezwen pran ou tretman. Forum Parlmanter SADC, an kolaborasyon avek bann parlman SADC, in anbark lo en nouvo faz proze gouvernans SRHR, HIV e SIDA. Sa proze in pran lefe depi le 1 Novanm lannen pase e i annan 3 an pour li ganny enplimante. Dan en seremoni ki'n fer kot Lasanble Nasyonal bomaten, Speaker Lasanble Nasyonal in devwal plan stratezik Forum Parlmanter SADC 2024 a 2028 e in osi annan sinyatir lagreman pour lenplimantasyon pour faz sa proze gouvernans SRHR, HIV e SIDA. Zis pour met a ou latansyon ki kalite zimaz dan sa reportaz i an deor nou kontrol, akoz SBC ti napa permisyon pour al filmen sa seremoni, me Lasanble Nasyonal ti dir nou pran zimaz ki ti pe pase lo zot channel YouTube, e alor se sa ki nou'n servi. Prezan pour sa seremoni kot Lasanble Nasyonal bomaten ti osi reprezantan SADC PF, staff sekretarya e manm Lasanble Nasyonal parmi lezot envite. Speaker Roger Mancienne, ki an se moman Prezidan Forum Parlmanter SADC, Clerk Lasanble Nasyonal Tanya Isaac e Sekreter Zeneral Forum Parlmanter SADC, Boemo Sekgoma, ki ti siny lagreman pour lenplimantasyon nouvo faz sa proze gouvernans SRHR, HIV e SIDA. Se Korperasyon Devlopman Enternasyonal Swedwa, SIDA, ki pe finans sa proze ki anliny avek priyorite bann pei manm dan rezyon SADC pour ki i annan lentervansyon parlmanter lo bann lalwa, bidze e sipervizyon lo bann size tel ki lasante e servis seksyel e reprodiktiv, ledikasyon seksyel, lasante maternel, vyolans seksyel e vyolans kont fanm e zonm, parmi lezot. Speaker Roger Mancienne i dir, vi ki Lasanble Nasyonal Sesel i form parti Forum Parlmanter SADC, sa lorganizasyon i ed zot avek plizyer kalite travay dan zot rol konman Lasanble. Par egzanp, zot petet zot in deza tann koz lo bann model laws ki nou gannyen, ki prezan nou adopte dan lalwa ki nou annan, oubyen nou les, nou pran en parti ladan ki nou adopte dan lalwa. Me dan sa lorganizasyon osi, nou annan kantite diskisyon lo bann size ki konsern devlopman an zeneral, ki konsern lasante, ki konsern drwa imen. E la, ozordi, en size ki'n vin tre enportan, se bann size lanvironnman e klima. So, avek sa lorganizasyon, nou annan en rapor depi en bon pe letan. E enn bann landrwa kot zot in vreman enplike, se dan size lasante. E lorizin sa langazman ti avek lepidemi HIV, AIDS. E zot in siport en komite ki ti travay lo la pour anmenn bann, sa ki nou apel stakeholders, bann lezot dimoun ki enplike ladan. E pour anmenn zot ansanm, pour rod solisyon, pour rod aktivite, aksyon ki pou lev nivo konesans sa size, konesans sa problenm. So, sa i listwar. Ozordi, sa ki nou'n fer, se ki zot in dakor pour elarzi sa progranm e pour enkli bokou plis lezot size ki lasante. E Msye Mancienne i dir ki avek sa lagreman ki zot in sinyen pour nouvo faz sa proze, SADC PF in dakor pour azout bokou plis size. Par egzanp, size drwa imen, size klima, plizyer kalite size sosyal ki nou kapab enkorpore. Savedir, olye zis en group Lasanble, en komite ki ti konsernen avek lasante e lezot size otour li, prezan tou nou komite Lasanble i kapab angaz zot dan sa progranm e zot kapab ganny serten lasistans pour zot kapab fer aktivite dan sa progranm. Savedir nou lezot komite lo medya ek lazenes, nou komite lo defans e sekirite, nou komite lo sekirite alimanter, tou sa bann komite i kapab servi sa sipor pour zot fer aktivite, e bann aktivite ki zot kapab fer i vreman varye. Apre sinyatir sa lakor, Speaker Roger Mancienne ti devwal plan stratezik SADC PF pour lannen 2024 a 2028. Sekreter Zeneral SADC PF, Boemo Sekgoma, ansanm avek lezot reprezantan SADC PF, in fer sesyon travay 2 zour avek Lasanble Nasyonal e in dir ki in enn ki'n vreman enformativ e prometan an term bann proze. Seychelles has done very well, particularly because the leadership of the SADC Parliamentary Forum is currently in the hands of Seychelles through the President, Roger Mancienne. And we believe that they'll implement the project as a sovereign parliament with the resources that they have at their disposal, and also ensuring that the committees and members of parliament, the people of Seychelles, are involved in this project. It heavily relies on ensuring that socio-economic development is advanced, human rights are advanced, and that at the end of the day, democratic accountability is exercised by parliaments to ensure that what governments has put in place is also implemented for the benefit of the citizens of Seychelles. So we are happy with that. E yer bomaten, Sekreter Zeneral SADC PF, Boemo Sekgoma, ansanm avek Direkter pour Finans e Servis SADC PF, Yapoka Mungandi, ti rann en vizit kourtwazi Speaker Roger Mancienne, ki an se moman Prezidan SADC PF, Depite Speaker Gervais Henry, Clerk Lasanble Nasyonal Tanya Isaac e Depite Clerk Alexandria Faure. Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour ki Minister Planifikasyon Nasyonal e Komers i rod lasistans adisyonnel avek Lofis Trezorye Ameriken pour lasistans teknik. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir sa se pour ranforsi gouvernans ek lefikasite loperasyon dan bann lantrepriz piblik. Led ki zot ti pe anvizaze donn nou e ki nou'n tonm dakor ki nou devret aksepte, se pour ganny lasistans teknik pour regard en pe nou bann lantrepriz piblik e sirtou ki mannyer bann saler dimoun ki senior dan management i ganny grade. Ki mannyer sa bann saler i ganny formile. Ou konnen nou isi Sesel nou'n adopte plizyer metod. Parfwa ou ganny board sa lorganizasyon li menm ki deside. Parfwa ou pou ganny bann ki depan lo en bidze gouvernman, gouvernman atraver Public Service Commission ki deside. E ler ou pe revwar bann saler dan servis piblik e bann paraetatik, ou vwar pour dir i annan en kantite dekalaz ant sa ki serten CEO pe gannyen, par egzanp, vizavi serten lezot. Prezan, i menm serten dimoun i kapab demande, be akoz enn i ganny plis ki lot? Eski i zistifye, baze lo responsabilite, groser sa lantrepriz, son sif dafer, son kou, son kantite dimoun ki anploye, responsabilite ki vin avek. Tousala se bann fakter. Be eski nou annan en standar ki nou, nou'n adopte? E wi, be diferan dimoun pe adopte diferan standar. Lide se ganny lasistans teknik, rod en fason syantifik ki bann pei devlope in adopte pour zot, akoz zot annan menm problenm zot osi, zot osi zot annan bann lorganizasyon paraetatik. Ki mannyer zot, zot desid sa? Atraver sa lasistans teknik, servi zot lekspertiz, evalye nou sitiasyon, regarde ki bann formil ki egziste ozordi e ki mannyer nou kapab amelyor sa pour fer sir ki nou annan en sistenm konsistan ki permet tou bann CEO ganny reminere dan en fason syantifik e ki tou dimoun i vwar li syantifik e akseptab. Se sa lide. Nou pe osi, an plis ki sa, sey rod lasistans teknik pour zot kapab ed nou etabli bann kriter pour evalye si en lantrepriz pe fer byen. Mezir li. Ki mannyer ou mezir? Akoz i annan diferan lantrepriz, i annan ki prodwir keksoz. Alor, ou kapab mezir li lo son prodiksyon, ou kapab mezir li lo son profi. I annan diferan fason mezir performans en lantrepriz. E answit, permet PEMC kapab ganny en pti group dimoun ki'n train dan ki mannyer pour analiz tou lenformasyon ki antre e prepar bann rapor. Ou bezwen annan training ladan sa. Ed nou pour ganny sa. E an menm tan, once nou'n fer sa, etabli en lankadreman ki pou permet PEMC planifye lavenir, etabli bann target prezan, e konmans met sa bann target an pratik. Se sa en pti pe lide lasistans teknik ki nou pe rode avek zot. Konsey Minis in osi donn son laprouvasyon pour ki Sesel i rekonmans son afilyasyon avek Lorganizasyon Idrografik Enternasyonal. Vis Prezidan Afif i dir ki Sesel ti en manm sa lorganizasyon depi 1994 e i ti deside sispann son membership dan letan COVID pour rezon finansyel. In dir ki la ki lekonomi in repran, Sesel in rezwenn sa lorganizasyon pour montre son langazman anver sa lorganizasyon e pour osi kapab ed li atraver son partisipasyon dan sa lorganizasyon. Konman en manm, Sesel pou pey 12 000 ero par an. Bann benefis se ki enn fwa ki ou ladan, ou ganny lasistans Langleter, par egzanp, ki osi en manm, pour kapab fer en survey tou ou sa ki nou apel ou seabed, e i prodwir bann chart ofisyel revize. Bann chart maritim Sesel i date depi, mon krwar, 76, 77. Pa ankor ganny revize ofisyelman lo chart ofisyel Langleter. E se sa bann chart ofisyel ki tou bann gro bato, tou bann ki pe navige dan losean i servi. Tou dimoun, bann pti dimoun ki pe servi en pti bato, nou tou ki annan en GPS lo nou bato, nou met en pti kart elektronik. I annan bann detay, bann konblaz, par egzanp, ki'n fer depi 60, apre 76. Zot annan lo sa bann chart, me zot pa ofisyel. I plito bann mapping ki'n ganny fer par diferan lorganizasyon komersyal, e zot in pran sa bann lenformasyon, zot in anmas lo Google Earth, etcetera. Me tousala pa ofisyel. Alor, ki fer ki si zanmen i vin en bato dan nou delo, e i pe servi chart ofisyel, ki date depi 76, e dizon par maler in ariv en aksidan, se Sesel ki pou responsab. Si in pas dan en landrwa kot lo chart i dir i annan tel fonder, me selman larealite se in sanze sa fonder, se nou ki responsab, parski nou chart ti dir sa landrwa i koumsa. E li prezan i ganny aksidan. E alor, se pour sa rezon ki nou pran li konman nou responsabilite pour nou ed kominote maritim e osi nou bato, pour zot konn nou lanmer, sirtou la nou pe koz Por Victoria kot in annan konblaz depi dan bann lannen 80. Apre ki dernyen chart in ganny fer. E pa bliye, menm ki ou pa fer konblaz, i annan bann mouvman anba lanmer, disab, etsetera, ki sanz serten profonder dan serten landrwa. E ou bezwen regilyerman pe fer en revizyon lo sa bann plan. E alor, ler nou vin en manm IHO, parey nou'n tonm dakor la, i vin avek en kou, mon krwar i anviron 12 000 ero par an. Me nou pou annan benefis. E benefis se ki nou pou ganny lasistans pour nou refer tou nou bann chart, nou pou ganny lekspertiz idrografik e lezot lekspertiz ki sa bann lorganizasyon i ed Sesel avek. Pour li kapab ganny bann hydrographer ki ganny train, kot zot al bann konferans, zot konn bann teknik pli resan e pli modern lo ki mannyer idrografi ganny fer. E sa i permet ankor pour lezot dimoun kapab vin stasyonnen isi pour fer sa bann resers e anmenn bann retonbe ekonomik pour nou. Alor, nou krwar atraver sa, nou pou kapab rekiper sa kou. E sertennman, i form parti nou lobligasyon pour nou fer lemonn konnen ki mannyer nou lespas maritim i ete. Departman Lagrikiltir in konmans fimiz serten pye frisiter lo Praslin, apre ki sa bann pti makabe ki pe atak pye frisiter in ganny dekouver laba. Parmi bann landrwa ki sa zensek in ganny idantifye, i kot lekol primer Baie Ste Anne ek serten landrwa dan zalantour kot zot in vwar sa zensek ankor. Departman Lagrikiltir pe antreprann en loperasyon fogging. Demann tou dimoun pour korpore, pour ferm laport silvouple, akoz kemikal ki nou servi tre danzere. Sa ti en dernyen lavertisman ki Departman Lagrikiltir ti fer avan ki zofisye i konmans fimiz pye frisiter kot lekol primer Baie Ste Anne Praslin. Trwa zofisye dan seksyon kontrol pes ek maladi in vin lo zil apre ki zot in ganny enformen anviron en semenn pase ki sa bann pti makabe zonn avek bann pti pwa nwar ki kontan manz fey frisiter in ganny vwar lo sa zil. Sa zensek in ganny trouve osi akote kot restoran Zilèv. Nou'n war kot lekol, nou'n war kot restoran, apre nou'n war de lakour ankor dan Baie Ste Anne. Apre se tou, nou pa'n war ankor lot, pa nou'n al dan Mon Plaisir, dan Grand Anse Entier, me nou pa'n vwar. Konbyen rapor zot in gannyen anfet? Anefe, nou'n ganny zis en rapor sorti kot lekol, avek en rapor sorti kot Yves Restaurant, se tou. Sa bann landrwa ki nou'n trouve ankor, nou pa'n zanmen ganny rapor. Zis nou menm, nou'n pase, nou'n al gete, pour nou verifye, pour nou gete si i annan. Demen, sa bann zofisye pou kontinyen lenspeksyon dan distrik Baie Ste Anne kot i annan pye frisiter, pour vwar si i annan pye ki pe ganny afekte avek sa bann zensek. Si wi, zot pou retournen son aswar pour fimiz sa bann landrwa. Pour le moman, nou pe servi Deltamethrin, which is D6, ki nou mix li 2 lit avek 4 lit dyezel, which ki nou met dan sa fogger machine, epi i ganny brile, anmenm i vin sa lafimen ki nou servi pour sa fimigasyon. Me selman pour la parey la kot stasyon resers, nou pe esey rod bann alternativ pour servi bann metod natirel ki pou pa detri lezot lekosistem otour li, parey nimik, ouswa bann metod parey servi nim ou bril nim pour lafimen. Osi parey bann dimoun ki annan bann pti pye frisiter, nou ankouraz zot pour servi doum. Premye fwa ki Departman Lagrikiltir ti ganny enformen ki sa bann pti makabe ki pe atak pye frisiter ti'n ariv dan pei, ti Novanm lannen pase. Nouvo santiyon sa zensek ti ganny anvoye kot en lenstitisyon La Réunion mwan pase pour konfirm son lespes. Dan sa mwan ki pe vini, Departman pour Lagrikiltir pou zwenn avek bann lazans ek departman konsernen, parey bann dimoun dan biznes ki kontrol pes, Minister Ledikasyon ek sekter tourizm, pour donn bann dernyen lenformasyon ki zot konnen lo sa lespes e ki zot kapab fer ler zot rankontre sa pti makabe ki pe atak pye frisiter e ki mannyer i devret ganny fimize. Antretan, bann dimoun Praslin ek La Digue ki vwar sa makabe i kapab kontakte Departman Lagrikiltir Praslin lo 4 23 33 13 oubyen 2 61 05 74. Pandan seremoni graduation Lakademi Letid Biznes ozordi apremidi, Horisha Savi in resevwar Lakoup Prezidan. Horisha in fer letid nivo diplonm dan ladministrasyon ek zestyon biznes ki ti konmanse an 2021. I enn parmi 207 etidyan ki'n ganny zot sertifika ozordi. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, li menm ki ti prezant Horisha sa lakoup. Vreman fyer, of course. Mon pa ti pe expect, well, mon ti pe expect, selman at the same time, mon pa ti pe expect i annan konpetisyon kot lekol, selman mon definitivman fer li. Ti en real hustle, mon kapab dir, mon travay dir, mon konnen mon merite. Mon fer ta pour lekol, mon toultan praise SBSA, mon pou toultan met SBSA pli o ki tou keksoz, e mon konnen the best pour segonder ki annan later. It was really hard konmsi pour study and maintain the good grades. Apre osi, mon ti chairperson pour Media Metrics, which is the media team for the school. And balancing both media and my schoolwork was really hard, but I did everything that I could. And SBSA i pa difisil li, selman si ou met ou konmsi ou motive pour fer li, ou pou definitivman fer li. Mon anvi study digital marketing akoz mon enterese dan social media and of course mon anvi vin en entrepreneur, have multiple businesses, and yeah, I wanna be very successful and I'm gonna be very successful. E pou annan en reportaz avek plis detay lo sa seremoni pou swiv dan nouvel demen. Mersi pour ou ki'n swiv sa bilten. Pase en sware agreab. Bonswar.